Which kind useless village be this? Eh? Shebi see this one Amaka do me? Eh? Thank God say I don reach her compound. She go pay me my 7,500 and my iPhone 3. She go return am today, today. I go show her shege. I go beat her. I go cause war for this village if they no give my 7,500 and iPhone 3. You understand? That's why I spend my 20,000, my last card, to reach here. Amaka go know say na craze person come my village. She get mind. I do bad thing, harbour you for my house. We dey do ashawo work together. You get mind take my iPhone 3, my 7,500, my weekly house rent. Thief am go come village, think say you don escape. I go show you shege. You no know me. Ah, she don forget say she drop her address for me. Rubbish. Okay, e be like say na her papa sit down there so. They go see madness. They don't know me. So like this na village far reach. Papa, so like this na they do for this village. Eh? See as na village far. I don waka time, waka everywhere. First of all, yes, yes, yes. Go give me cup of water. Sharp, sharp. Fast. Haba. Una village far o. Baba, una village far. I no understand this kind thing at all I come do for here. I don climb mountain, enter bus, enter my last card, 20,000 naira. Now I take reach this village so. I hear when, I hear shaking. All my breast just dey scratch me up and down as I dey bus. So the two guys even dey toast me. They no know say na ashawo I dey do for Lagos. I swear, they no know say na ashawo I dey do for Lagos. Ha! No be small thing o. I hear win for this Lagos. I'm tired. E don tire me. The thing wey happen now be say, where Amaka dey? I wan see Amaka, Baba. Amaka don die. Baba, wetin you talk? Amaka is dead. Amaka is dead. Hey! Don die. Oh. Una wan use prank welcome me. Oh God. Why una like prank? Why, wait, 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 wait. Why una too like prank for this world? Why the pure water no go? We have shared it to the people. You share it to which people? People for where? For the burial. Which burial? Amaka burial. Amaka burial. Yes. Na God go punish una. Amaka, bro. Oh, Amaka. Ah. Why did you leave me? God, please call Amaka come outside, abeg. Amaka get mind come Lagos. Thief my iPhone 3 with my 7,500. Madam. No wahala. No wahala. Continue your prank. Just call Amaka, tell her to come and give me my iPhone 3 and my what? 7,500. Make I carry my wahala dey go back to city. Madam. Na my last card, 20K. Madam, yes, calm down. Allow me talk. Oh. Na my last card, 20K. I take come here. Since I dey sweat. I tell say, they nearly raped me on my way to this place. Na God Almighty in heaven, I say, you know it's you. You see, we wey dey do ashawo for Lagos, we are professionals. You cannot rape us like that. We know how to escape. You understand? So, what you do for me now is, eh? Na no dey even welcome person for this una village. Nobody go even say, okay, make they bring rice come for me. Na pure water na carry give me. Call Amaka come, make they collect my money, they go. I try calling you, madam. You no wan answer me, young lady. What happened? I said Amaka is dead. You don't want to believe me. When Come, come, come. I've been joking with you. Respect yourself. Don't allow me slap you, this young man. Eh? Are you mad? Eh? How can you? You can't what? Somebody die. Who die? He say Amaka is don die. Amaka, you don die. Even you, this old man. I know say you don reach like 90 years old, you dey lie. As you see me now, say I will deceive you, say somebody don die. It's obvious. It's obvious that you are deceiving me. The person don die. You don't want Amaka to pay my money, ba? So this is what people do in this village. Eh? Scamming people. Eh? We don't know that we are coming today. As you see all of us, we see that like this. As Amaka dey on her way dey come this village, like she dey asleep. Amaka wey me and her dey talk. Now you say e don die. No dey talk that rubbish again o. No talk am again o. Yeah, oh. You no dey whine me for this village o. No whine me. Just go and call Amaka to come out and give me my iPhone 3 and my 7,500, ma dey go. Abeg. Abeg. I tell somebody is die. I don tell you before. Why would take that thing? Why would take, I say somebody is die. If you know that, I can't deceive you. You can't deceive me. Now you dey, somebody is dying. Eh, Baba? Old man like you, you dey do this kind of fornicative something. Dey lie. Dey lie with dead. E no good. Oh, God, oh. E no good. Come, come, come. Make una look me, look me, look me well. I be qualified ashawo for Lagos o. You understand? I dey do ashawo. I no go come here without my 7,500 o and my iPhone 3. But na my last card now take come here. So if na one piece, Make una go inside there. Call Amaka to come. Amaka! Oh my God! Oh my God! Come, come, come. As I dey like this, I don dey vex. How many times I wan tell you say Amaka don die when she dey come from where she dey enter this village, na she get accident. Are you dey mad? I say me Amaka dey talk say you say Amaka don die. How e take happen? Eh? Since you no go believe me, since you no go believe me, stand up, come and show you Amaka. Wetin you wan show me? Stand up, come and show you Amaka dead body. Dey lie, dey lie, dey lie. Person dey tell wetin dey say lie. This person dey lie. This kind of silence. Musicians, una dey sing music. Oh, family planning. So na me una use dey do family planning job. Eh? Una no, you this idiot with this your low budget dreadlock. You use me dey do. Yeah, yeah, yeah. You sabi sing cry. Eh? And this old man, so you dey do prankster. No, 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 you're not a, you're a prankster. They arrest Trinity o. They go arrest you join. Baba, I swear to God, if I Come before you match person. I will arrest you with the Nigerian police and you this idiot. You come and say you, eh? Amaka dead body. Who be that? Wetin dey say? No, Amaka dead body. Amaka don die true true. No, ask me, ask me. If you ask me, who I wan ask? Baba, Amaka don die true true. I be no believe. Hey! Jesus Christ. Baba, wait now, Amaka corpse be this. Eh? Amaka hold me 7.5, Baba. With my iPhone 3. Amaka thief am from Lagos. For our shower quarters where I harbour her, make she stay with me. I spent my last 20,000 naira to come here. Now you see Amaka don die. See her corpse. Eh? Abeg, make una find me transport. Abeg, make I take go back. Even if na 5,000 man enter attach, abeg. Good young lady. The thing be say, we for like give you body. The thing be say, you see her body now. You know as the reason why we never bury her. Wetin happen? The youth say we go must pay them youth levy before we fit bury her body. And her body dey Youth levy. We no get shishi. We no How much? 50,000. Ah! Jesus Christ. Baba, how I go take go Lagos? Baba, how I go take go Lagos? Ah! Bros, abeg, if na short I come carry make you give me money, make I take attach, abeg, I take go beg you. Oga, free me, the madam, free me. Baba, find me transport, abeg, 5K, 5K. Have anything o. Hey! It is finished. Evil spirits.